San Allah no, asóle Allah bel, ibáye Allah. Thufi zagói de híinore aññí Allah no mani. Hédin óite Nomrud Allah noó hoi elan gorí diyé. Dui kelasor Rohingya fuainnar hókkor talac. 1000 bosór agor hotá. Arob decót bicí dhoóñr uggúa cókti ar borái ola baccá hókumot goittó. Híbattún nizor cóktir uore endilla foór accíl de, híte honókiyóre nizor fuainná nobuzító. Híte nizor decóittaré hítare húda maníbolla mojbur goittó. Ar hoitó de, tuáñra añáre fuzo, tuáñrare aññí hána di, tuáñra héfazot gorí. Kessú manúic dhoñrai ar kessúye lalosot aái hítar hotá maintó. Ziíne nomaintó híinoré haçi félaitó. Baccá híbar nam accíl de Nomrud. Hítar dorbarot murti banainna uggúa salak horigor accíl. Híbaye baccálla murti ól banaitó. Harigoror nam accíl de Azor. Azorottú uggúa fua accíl. Fua híba cóñço accíl. Nomrudoré húda nomaintó. É fuawáye nizor baforé yó buzáito de, añárar dhoilla uggúa manúic húda keéngorí ói faribó? Fuar bafe fuattún fusár goilló, tóile tuñí hoó sai, Allah honnúa ar hoçé táke? Uggúa cóñço fua baforé ki hoói juab dibou? Hé tañí fottí din bafito de ki Allah honnúa ar hoçé táke. Ek din raitta bicánot neçiyóre bafer fuawáye asmanot comkedde tara dekí fuattún kiyalot ailó. E taragún zobinottún eddúr usolot hondilla cúndor ar zozzohadde. Hámaha íba Allah, fua bicí kúci óiye. Hétunot san deikké ziyán tara ókkolóttu aró dhoóñr ar foór ola. Fuawár dile dile hoódde, ibáye Allah. Fuawá san saát gúme dóri giyé goi. Biínna gúmottu uçí saádde san hoçé giyói fatta uddúa nái. Ar asmanot bel zoler. Fuawáye báfedde añáttun gollot óiye folla. San Allah noó, asóle Allah bel. Házinna bel zehón góille goi, tói fua híbaye hoói uçílo, dhufi zagói de híinoré aññí Allah nomani. Allah uibá zibáye san, tara, bel beggúnoré banaiyé ar meçiyó banaiyé, meçiyó foida goijjé. Ar fottí sis ól híbaye banaiyé de kanunor uore solonot mojbur. Hédin óite Nomrud Allah noó hoói elan gorí diyé, ar manúic ókkolóre hákiki Allah taala híkka dawot diya cúru goijjé. Muúmikká zai Allah taalaye nizor rosul banaiyé, híbaye duniyait mazé din foskar goijjé. Ar Ibrahim Holilullah aláihissalam hoói mochúr óiye.